Martina Tollotto, Nottoli Nuoto, 1:09,14 davanti alla Marcotti, 1:09,21. Terza batteria in partenza.